asal sing misi saja, ah, jeg sing unduk mabedag. Angkali yén raga berani menghadapi kurené, bungut kurené bakat jagon. Ini gending asal gedeg basa. Gending. Adi Nyoman Déwan titiang. Ah, kopi panas teka. Pun ada batasnya tuh. Iya, ada. Dikéngkén tuh, nggih. Purnama tilem tuara dadi. Purnama sing dadi, tilem sing dadi. Prawani Kajang Kliwon. Wih, sang sing dadi kau yang ingat. Tut. Kartala adin beliné cai Kiriang. Pitung panalika. Dadah kasih imam. Kiriang seregan iban cainé. Indu sisir anginé kaluh. Bah, sing tepuk ke tukang kendang. Inyo banyu ki kelek-kelek. Mas, waduh. Ada, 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 ada. Ayo, takut. Wih, paling-paling tak kenal. Gayung. Genep ngrambang. Wih. Sing wayang. Tuh. Aéng krebet nih cing igel tuh. Tukang kendangé tuh leh. Engkén? Gusti Aji Alit. Padahal pipéné bomo plui. Nu masih alit. Menang sing ijo ke tuh. Dah keganti nabong lingsir-lingsir nang Gusti Aji Lingsir. Mara cocok. Tuh. Kadén ci bayun ci paling gedé. Kadén cang, cang ngigel kéto, kadén cang tukang kendang nyak bah. Ternyata cang das gila petek. Tuh kéngkén tuh kéto bos lebihan ajum ci ngatur ngayah tuh kéngkén. Api kéto beli masih ajum. Ajum kéngkén? Nyén sing nawang gumi tati api yé? Nyén sing nawang? Nyén sing nawang? Yé. Amonto makudang-kudang pragina lekad dini di gumi tati api yé. Beli jeg ngédéng, beli jak, nak ba ketelun, nak magadang. Da ja kal ngecak, ngedateng penyingak ngasalné kéweh. Bungut beli cara knalpot brung juak. Bang semangat. Mapan tepuk beli ibu-ibu kiap punyan. Juak, kedang bangun tuh ada apa nih? Angkat sing nyemak émér. Nak bo arep-arep aja lu juak bangun bubung nah ini. Sekadar kerauh nasa. Banyak kedat ngajak onyangan. Oh. Mapan Ida Betara bakal napak pertiwi sing dadi raga uyuk-uyuk. Sing raga dadi, oh, ya nak tuh nak bo ngamong. Nak bo ngamong ke karyan beli tundén mari cepuk. Nak bo ling pidan, nak bo gadang karyané. Pang sukses karya pamekas dini di Pura Batan Bigin. Uling pidan bana suba nabdabang karyané. Uling pidan betul. Beli mara cepuk deka dini bo ubat abit beli nah. Pang semangat. Kadén beli ulian sing semangat. Né membuktikan bahwa semangat krama di Tati Api itu tak usah diragukan lagi. Sangkanang bani ci ngomong kéto. Né bo nak seken ada. Yén sing seken dija beli ngalih panggung kéné sing ada. Beli ngadang prémbon di patol yén beli tepal gén duurné titega kaujané macelos yéhé. Kayang purawadan ci. Nih, mawinan. Mawinan yén raga bakti. Men. Sing dadi omong gén bakti ya. Dasar raga bakti itu kéngkén? Telu. Ada telu bacaan dasar bakti ini becik. Bakti, bakta, buktia. Ada kabaos bakti, bakta, buktia. Niraos sing bakti sing dadi sing ucap kan. Angkalang ada nang orang 1000 mantra dikalahkan oleh satu tindakan yang nyata. Tuh penting. Bakti omongin sing cukup. Sing pragat ben omongin bakti. Bakti, bakta. Bakta itu. Bebaktan bena ka pura. Yén bena nyinang subakti, apané patut bebaktan bena ka pura? Apa patutné aturang? Yén ngelah bena nyuh, nyuh aturang ka pura. Telah nyuhné busungné aturang. Sing misi busungné papah tadi. Sing misi papahné? Nyanyuh tu langsung apa? Tuh, bakta. Apa tu? Apa tu? Bakta tu jani anggon bukti. Sing dadi sing ngomong bukti ben bungut gén yén sing ada bebaktan maka bukti. Oh, gitu. Angkal harus cerdas nih. Bena hidup mau agama Hindu nih di Bali nak agaman bena suba pragat. Tuh nah miang agama nih sing pragat. Mapan agama Bali suba né madan pragat. Engkén tamian nak lingsir ané malu. Tuh patut, tuh patut pageh. Oh, orang pang sing nyanan bling nak uling joh-joh teka mai. Ngudiang ya metetujun ke Bali. Apa alih? Untuk menyempurnakan ilmu spiritual ya, mawin sing belih. Maka Resi Markandya nemu suba liwat soroh yogi ya. Maha Resi Markandya Pranda Sakti wau rauh. Teka dija ida nyangklak pasti di Bali ingin nasak yogane mapan Bali itu raos ngok emas. Bali koné emas. Oh. Sambil majalan. Sambil majalan. Ngawinang Bali kasengguh mas. Sing ada nang ngidang bakal ngrubah kanun benua di Bali kecuali jelema Bali, eh. Wih, maksud cing kén to, Tut? Nyén ada ngidang ngalahang gumi Bali, eh? Nyén ada ngidang ngalahang gumi Bali? Sing ada nang ngidang ngalahang gumi Bali, eh. To pidan pamuk Bayangkara uling Jawétan Majapahit neked dini bakal ngrejak gumi di Bali, sing ada ngidang. Nang ngawinang apa? Nang ngidang ngalahang gumi Bali apa? Apa ngalahang? Wong-wong Bali, eh, pedidi. Pidan ja dadi nak Bali ampah. Tatkala ditu gumi bakal campah, yén suba gumi campah. Nah. Yén suba campah lantas nih. Aluh, durat maka bakal ngusupang bisa siat gedé, bisa dadi. Mawinan raga pedidi, patut nyayang budaya benua di Bali. Oké. Sudah wak-wak kan. Mapan nak uling di dauh, uling di dauh dukat nak liu kéto. Ya matetujon rahayu sing tawang, ya matetujon tan rahayu masih tuara kena, Pak. Ngawinang perlu masih raga. Oh. Waspada. Né anggon bukti pasajan batin benua carané krama pedampiak. Ngoyong betén. Ulian apa? Apa ngawinang? Dot inang subakti kén linggih kita betara betari ning ngadeg di ayun. Sing tundén beli naé pasti to. Jeneng saja. Pang misi saja. Apa ja gaé beli asal sing misi saja, ah, jeg sing unduk mabedag. Wih. Saka tilinganing ngambek ngatan biata nadi kapitut taya mara ya katresnin biate kang taya katemu. Aduh, nyakit-nyakit nas. Aduh. Jeg wayah-wayah kéto. Halus itu. Melihat lu cang nak sing maan ngoyong, mana? Padahal cang nak gelem né. Sing maan ngoyong kéngkén to kéngkén nang cang gelem. Lemu mula ci lemu sing bisa ngoyong. Kéngkén. To tunian bakal kal ngatur ngayah. Ah, nah, apa sejatiné kerah cing jak kurenan ya? Magenep cang jaga kurenan. Cang ada orang sing bang ngepeng ke kurenan. Sing bang ngepeng kéngkén. Angkali yén raga berarti menghadapi kurenan, pungut kurenan bakat jagon. Eh, ini gending ini asal gedang bahasa. Gending. Adi Nyoman Déwan Titiang. Ah, kopi panas teka. Oh ya, nak lu, nak lu perlu. Nak lu. Ya mau nyenceng, bungutnya beli barang nyenceng. Nah. Iya, kan dadéné. Seorang. Ngawinang patut lemasin ya. Ah, happy. Oh, apa mawinan iraga dadi nak muani patut ngelemasin nak luh? Karena nak luh sifatné kaku. Oh, bener. Yén bo lemes ben ya. Men? Raga apa kaku? Wih, apaan sih kaku? Ni dayana. Wah. Oké, tua awak. Sangkali yén pedih kurenané. Engkén pedih. Nyoman kén beli kopi. Nyanan Nyoman ajak beli bakal penuang beli. Padahal kan ceplang gitu, padahal nu cek. Udah, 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 buang gitu. Ben gendeng. Kemudian kanti nyagur pintu, cina kéngkén tuh, oké. Pas gedang. Gedang kemarin. Ah, awé ini cang orang patut penuh happy. Happy ya. Happy penuh harus dadi tidak wani ya. Dor raga milu saling jeng kiwat ngajak kurenan. Mapan kurenan né dawa. Engkén. Satmaka sakti. Saktin ya nak muani. Saktin nak muani to ngranang nak muani itu jadi berharga, makanya hargailah perempuanmu sebelum kamu menghargai orang lain. Mani tepuk beli nah jegég kurenan misaga, to ledét beli kurenan bena jumah patut payasan. Yén suba kurenan gelah sandang sumingkin apikit. Hah? Gitu. Win. Dapati kadroponan masenggama jua pilihin. Una ada batas. Iya, ada. Di kéngkén tu, nggih. Purnama tilem tuara dadi. Purnama sing dadi, tilem sing dadi. Prawani Kajang Klion. Wih. Sang sing dadi to yén inget. Nggih. Yén inget. Yén sing inget lutur jenengé. Belas penanggal pengelong ping putus dina jamas dina kadian mamurug ngawe sentana gering itu. Oké. Jungkal generasi itu lah cara beli gitu. Nya beli matunang aji tan pandan sing wong beli ngengsel kéngkén men sentana nyak luwung. Pengawin perlu masih penduasan. Perlu raga tes pemikiran. Oke. Oh, perlu tes. Tes karena kepintaran itu telu ada. Apa kan tu? Satu. Satu. Kepintaran intelektual. Kepintaran intelektual. Dua. Dua. Kepintaran sosial. Tiga. Tiga, kepintaran spiritual. Wih, nah. Ini harus iket ketelu. Yén saja ceduak jani beli metakon. I mémé ngelah panak siap tetelu. Man? Tambah dadua juang besik bin kuda nu. Telu, tambah dua juang bin besik. Bin kuda nu. Bin lima. Bin dua sih. Bin cepok. I bapa ngelah bébék dadua. Man? Tambah bin telu, tambah bin besik, kuda dadin. Enam. Ini duang saja ya, Bu. Ih, monto kan nyén asing kena pun beli. Cang jadi pok nah. Apa ketakuan cai? Cang ngelah kambing papat. Lah kambing papat. Tambah bin dua, kuda tu. Enam dadin. Sing. Adi sing adi. Dilah papat. Ujang dilah papat. Nah, tambah bin dua. Ada cang orang nambah kambing. Kambing cang papat. Tambah dua. Kuda nu tu. Kuda dadin. Enam. Yé, pat dilah. Karena tambah mula bin dua. Dija ya, Dok? Tambah kan maksudnya? Tambah cah, eh. Wah. Mau apa je celok kodok je. Lut, eh, kena jadi apa deh? Oke. Ada yang sing lut, nen, nak pakati jam 4 ni. Oh, ini ke panitia, eh. Cici urin jam 4, nak baru panitia urin. Tinggal, tinggal, deh. Sing ada orang keto. Ini kalau kakinya coba ke peduli. Bangkén, koné ada bangké-bangké jam 6 pesu. Oh, keto baru dina. Nyén ci urin tu. Tunian keto. Sing gua ngaji, né nyaluk anu to. Né nyaluk kedes gedé to. Kedes gedé. Gua ngaji gedé to, né nyaluk paksi raja to. Kalau awak di sini je, eh. Kan maksud ci ngorta né. Paksi raja saluk, oh. Paksi agung. Paksi agung. Né nyaluk agung, kepala cenik. Kalau gantung kunci. Purawadan ci sing dadi keto. Cara cai paling luung pun ngayah keti api misi sing nyaluk baju. Yé, cang. Nyén dia ci lengan men soling apa keto. Bas duari ci ada. Ni api kéné lengan cai tolih beli. Kurang ning cang jak amen derem gedéné, karena cang menyesuaikan diri. Api beli awak beli gedé, kurang ning beli cara semat. Kodok ci. Wah, apa jadi gini apa deh? Bot. Boyong, boyong. Boyong neng kéné. Melindar malu beli sing melindar, nen. Bo melindar busan. Melindar, makanya beli bo melindar, duduk nak beli, nah. Nah, Mamuné beli gén kalang gedé né kéto antusiasme masyarakat dini. Dija beli ngalih né karpété kutang macem warnané. Ulih. Agat sing belus, yén belus karpétné keket BTH aja kisut. Bedik punya ngomong. Gumi di api nak gumi sugih. Awak ci ngomong. Gumi sugih, gumi sakti. Gumi tenget. Nget. Tuh. Sajaba dini kan ada punyan biu mentik di wadil. Amat tenget gumi. Tuh. Sing, tuh nak sing ja mentik. Karena nak besetek tuh. Setek, ci sangkan taring. Dija upen biu upen gedang. Wah, keto upen isen. Beténé cekuh isia. Ini kena apa ni? Dua. Sama ni je pada. Aduh. Né ada, né ada cai kalawan ning beli pamekas dini di Kediri Raya. Saja. Kabupaten Tabanan. Kecamatan Bondowoso. Kediri. Ngawag ci ngomong to kéto. Kediri. Nah. Aja. Ngiring. Minakadi sebuah. Kena kéngkén to. Pancangnya semangat. Wih, kéné seni-seni nak dadi api, cang kéné ké ngresek cengké amat ya. Yén benyo matakeh, Hah? Pala penék, Batisé malpal. Né madan matakeh. Dejit ketua. Cara kuluk majono plastik cina ketua. Nah, do nyeneng cai Campah. Jani patut cai tangkil kapining dané Gusti Patih. Tangkilan, tangkilan. Nah. Tangkilan dané. Tangkilan. Tangkilan dané. Tuh, tangkilan. Tangkilan kéngkén maksud ciné? Tuh, apa omong beli mana? Tangkilan dané. Tuh, tuh, tangkil. Tuh, jeneng lan. Maksud ciné? Yén beli ngomong lan tangkil, mara cocok, da bading no tangkilan. Sekadang cang tibat ya tuh. Tangkilan tuh apa? Tangkilan tuh, tuh, bo, tibat tangkilan. Atau nang ke pura. Benyap lungsurné beli ngamah. Kasar ci ngomong. Ku nak logat beli ada ané tuh. Bo tawang cang. Yén ke Bangli ci ben dong logat nah. Engké tuh. Bo yén di Bangli makulung ben nah. Oh. Mama buah semagané, oh. Oh. Emen Cina jumah, oh. Orang di bit yang meli mi ditu mio dia, Bang. Bu, Bu, meli mi, Bu. Napi? Mio. Tuh ya. Yén ke Karangasem, Lén. Nggih. Wih, kali mangkin jaga mantuk. Sampunang mangkin mantuk. Duaning ring bono dua jembatan. Nak mula jembatné dua ditu. Cuk, ada jembatan besik, sekadang jembatan jadian-jadian. Cang gesné nyoba ke buntung cang batu malu. Dak, oh, mula jembatan to dua. Ah, bumbung ni. Nah, besik ada nyambung nang bedik. Nah, beli demen ngomong pang lantang, cang lu. Tangkil kapining dané Gusti Patih. Siapa dia bakal? Terus, Dek. Né lima parak nyameng saja. Sing, nak, matur, cai matur, kéngkén patut ni raga dadi Taci mata, taci mata. Kapining dané Gusti Patih. Taci mata. Taci mata apa? Taci mata. Taci mata. Taci ewer, taci ewer. Taci mata, aduh, ciewer. Bahasa sakit gedé kan gitu. Pok, sing dadi kita bahasa. Taci mata, taci mata. Taci mata, taci mata. Sakukurata, sakukurata. Sing lapis ada. Oh, inggih, Gusti, Gusti. Wéh. Gusti. Nah, kuping beli mula konyol, cang sing ada orang kéto, bebeneh cang orang. Gusti, kita pada Gustai. Nak dané uling di Sukawati. Makané kéto carané sing dingeh lut, sing pireng lut. Meli té. Benang benyo matur. Nah, oh, inggih. Aratu, Ratu, Gusti Patih. Terus, terus, terus. Bos sekan. Ada kalané.